2-3 bosor amtwi bai sornati tongna lachi. Tai tang khaina sa, nini jaga se aro nok phai se aro ma tonglainai. Amno kisa ano bebostha khairwbaidi. Do, do, ma nailai. Ang tai bwsakhe bomnani. Tong kwrwi. Nini o bisingo sabo bwswk khoti wngkha, abo to nwng list mana. Sabo bwswk khoti wngkha, sabo twi nokha bai nok joto naigra di. Kisa toro duri khani ano. Kare to di sandal ko parang kotok na mai kya. Sandal ko pon mo ma kotok na. Mas mas luya aku ma aku ma aku ma. Kobo kosa moro jam din thai. Nini simi. Hambai. Tini oro bo 26 family, Mohonto Chaudhary, Mohonto Chaudhary mala, Mohonto Chaudhary JB school o borok oro bo phai sibiro ma phailaikha. Tamo hwnkhe miya horchano horo watwi wamani abo wansuk maliya kebo. Omo hai khe watwi wawi nai joto flood wng thangmaikha jara tola nok tong tongnai rok, kheto gana rogo tongnai rok, jara haste jaga hwnkha hwnkhe flood wng thangmaikha. Yasku rok lai baikha bongni nok rok, baksa nok rok bai baikha. Hwnkhe nini tok takhum rok kosok baikha, pun rok kosok kha. Teibo obo pukurni arok yok baikha, khoti onek khoti wngkha. Hwnkhe lama phaitwi nuk phaio ang, omo pukurni twi thangjak rok, lomjak rok, sorok twi porjonto twi laikha, belai khe khoti wngbaikha. Hwnkhe omo hai khe je obo horchon horo wngmani bagwi nai borok thulaimung, chalaimung kwrwi kha, onek porishrom bo wngbaikha. Hwnkhe oro o phai borok jaga ma naha phaikha tongnani bagwi. Oro tak chini secretary sab tongo, bo oro tiffin rokni bebosta khaikha, di borokni chamung rok bebosta khlainai. Tabuk ang BDO bai kok sanai, BDO no bai phone no line no kwrwng maya wng tongkha, SDM bai bo kok sawano, boni khoti puron rok to obo list khaidi, borok to list khaino tongkha, list sudu oro simi ya, onnanno bisi o bo omo haino lama hindi, lama yango nini khamting bwkhago bo yango athuk twisa o ha kuwagwi, buphang kuwagwi nai, aro bo lama bondo wngwi tongkha. Omo hai wngwi tongbaikha, ang doctor no janoknai. Tamo khe chwng tabuk ADC mamani sal hinwi palaiwi phaikha, hwnkhe nai ang oro phai haphaikha. Khwna bo ang visit khai painai, line department rokno tubui, BDO songno tubui nai phaiyano. Hwnkhe omo hai khoti rok, bongni khoti puron bahai khe rinano, oborokno chwng salainai, sorkar bwswk chubaiman, abo ang jothesto ang oro nangnai. Bo bisini borok tini oro tongo? Mo wngkha Thaiplok phang bisi. Sudu Thaiplok phang bisi ya, ari bisi o bo omo haino wngkha. Sudu ari bisi ya, Asigor. Asigor o bo omo hai kheno khobor horo, Khengrai bo omo hai kheno khobor horo. Hwnkhe Mohonto Sikari, ayang o bo omo haino gotona goti tongbaijak. Hwnkhe tamo hwnkhe jotono janjani wngko khlai, chairman rok tongma bo jotono janjani ko tabuk chini chairman Soilen Babu, bo bini under o ba, bini bisini under o ba bo oro school o omo hai khe safety khai toribaikha. Omo hai kheno jotono janjani chairman rok bo daityo naharwi samung khai tongbai. Hambai. From the serene hills of Tripura to the vibrant threads of our rich heritage, our identity is woven with strength, culture, and pride. On 23rd August, we honor a monumental landmark, the foundation of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC, a historic leap in safeguarding our rights, elevating our voices, and shaping true self-governance. Today, we bow our heads in gratitude and remember all the great leaders who courageously fought to make this vision a reality. We celebrate every hand nurturing our soil, every young mind dreaming big, and every rhythm keeping our roots alive. TTAADC stands firm as a pillar of unity, culture, and progress, empowering lives, preserving legacy. Together, we continue to forge a resilient and prosperous path forward. Wishing everyone a proud and inspiring TTAADC Foundation Day.